TMTV channel or torfóttun aijja 31 tarík August 2023 bicíbbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Januarir mácor lóti cúru goríyoré August foijjonto Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé Ruáinggar hátiyar dóriya dhai ókkolé 43 zon Ruáingga musúlman kún goijjé en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. National Unity Government e sára duniyar torfóttun modot faibó de acá goijjíl de, héndilla modot nofar en hoiyóre National Unity Government or Foreign Minister e boyan goijjé. Ruáingga musúlmanor mamlaré fáisala goríbar babute sára duniyar loi miliyóre ham gorí zaibó en hoiyóre aiccé timor president e Bangladecór Foreign Minister loi dol óiye de thaimor mazé wada diyé. Butidongor ziyólhánar hálotor hóbor, Bormar decór zaga bozaga larair hálotor hóbor, Amerikaye Yukreinoré aró larair sásamana ókkol 200 miliyon dolaror dam asé de hédun modot goríbo en hoiyóre elan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibó. Hétolla zedún Ruáingga musúlman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musúlmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. 2023 Januarir mácor lóti cúru goríyoré Augustor bútore Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifujir kemfottún 43 zon foijjonto Ruáingga musúlman kún goijjé en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Kún goijjé de héçe gura fua duwá, miyala fua duwá cámil asé. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA, ARSU buli hoiyóre duwá hátiyar dóriya dhai asé de, hítarar dormiyanor mazé fósa solédde thaimor mazé Ruáingga musúlman ókkol iín kotol óiye de en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Ruáingga musúlman ókkol mara háiye de iín ARSA ye maijjé de en hoiyóre ARSU ye elzam lagar. ARSU ye maijjé de en hoiyóre ARSA ye elzam lagar en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA de ARSU dormiyanor mazé hókumot goríbolla buliyóre fósa solédde thaimor mazé héndilla Ruáingga musúlman ókkol iín kotol óiye de en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Augustor 15 tarikor mazé ARSA de ARSU dormiyanor mazé guli maramari óilde híbar mazé 5 bosóijja gura miyala fua uggúa guli foriyóre moijjé en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Ehón Arkan Stateor mazé Mog bagi uggúa, Bormar military uggúa, ar héndilla duwá ducmon foida óiye de thaimor mazé Ruáingga musúlman ókkolottún hámaha mariyóre hók luwa foredde thaimor mazé Ruáingga musúlmanor tonzimor duwár dormiyanor mazé fósa solédde iínoré sailé Ruáingga musúlman ókkol nuksan óibo de baade kamiyab óibo de rasta dehá nozar en hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. National Unity Government e sára duniyar torfóttun modot faibo de acá goijjíl de héndilla modot nofar en hoiyóre National Unity Government or Foreign Minister Daw Zin Mar Aung e boyan goijjé. Foóila cúrur mazé sára duniyaiye National Unity Government ore hás hátiyar ókkol modot goríbolla buliyóre aros goijjíl. Modot goríbolla aros goijjíl de híin nofa en hoiyóre boyan goijjé. Kintu sára duniyar torfóttu National Unity Government ottún zorurot óiye de modot ókkol fura gorí dibolla buliyóre National Unity Government e lattar mazé kucíc gorát asé en hoiyóre National Unity Government or Foreign Minister Daw Zin Mar Aung e boyan goijjé. Bormar hókumotor jenosaid háiyóre Bangladecór sára loiyé de Ruáingga musúlmanor mamlaré fáisala goríbar babute ar Ruáingga musúlman ókkolor modot gorédde modot nohomíbar babute sára duniyar loi miliyóre kucíc gorí ham gorér en hoiyóre National Unity Government or Foreign Minister híbaye boyan goijjé. Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifujir kemfor mazé zaiyóre Ruáingga musúlmanor hálotoré saibólla buliyóre beca bicí mone hoór. Dhoilla bodhoilla mockilor zoriya Bangladecor Ruáingga rifujir kemfor mazé zaiyóre Ruáingga musolmanor hálot sai no faridde en hoiyóre National Unity Governmentor Foreign Minister Daw Zin Mar Aung-e boyan goijjé. Hítara onlainor uore midiyar press conference goijjé de híbar mazé National Unity Governmentor Foreign Minister Daw Zin Mar Aung, dui lombor Foreign Minister Mu Zwa U, UN or mazé zimmadar asé de Kyaw Moe Tun ítara házer óiye. Ehón Bormar duk fadde pablik ókkololla buliyóre modotoró becá-becí zorurot óiye. Thaim ibár mazé Bormar pablik ókkole modot gorédde, modot híin be fadde en hoiyóre National Unity Governmentor Foreign Minister híbaye boyan goijjé. Bormar mamlare fáisala goille Ruáingga musolmanor mamlare hámaká fáisala gora foribó. Bormar militerir hókumotor thaimor mazé Ruáingga musolmanor mamla fáisala gori no faribó de héndilla Ruáingga musolmano Arkan State-or mazé repatriation ói no faribó en hoiyóre National Unity Governmentor torfottún UN-or mazé zimmadar diyé de Kyaw Moe Tun-e boyan goijjé. Bangladecót sára loiyé de Ruáingga rifujir kemfor mazé Ruáingga musolman ókkol dhoilla bodhoilla mockil loiyóre mukabela gorédde híinor babotiyó Kyaw Moe Tun-e becá-becí perecani zahér goijjé. Pawarre hári loiyé de Bormar militerir hókumote ASEAN-e hoódde iínoré no maniyóre Bormar decór zaga bozagar mazé pelen loi helikoptar loiyóre bumbari goríyoré pablik ókkolóre mari féler, zulúm gorér, pablik ókkolór górbari ókkol fura der. Hétolla buliyóre UN óite sára duniyaiye Bormar militerir hókumotoré kondem gorédde iín loiyóre honó ham no óibo. Hétolla buliyóre sára duniya óite UN-or Sikiuriti Kaunsile Bormar militerir hókumotoré asór de héndilla ekcen loibolla buliyóre aros goijjé en hoiyóre Kyaw Moe Tun-e boyan goijjé. Amerikaye Burma Act buli hoiyóre kanun banaiyé de kanun mutabek National Unity Governmentoré thiañ foicá modot goríbar asé de iín faibolla buliyóre yó kucíc gorát asé en hoiyóre National Unity Governmentor Foreign Minister híbaye boyan goijjé. Butidongor ziyólhánar zimmadar ókkole Ruáingga musolman ókkolóre koum adde dórmo forók goríyoré dhoilla bodhoilla zulúm gorér, ziyólhánar kodi ókkolóttun dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre thiañ foicá ókkol hásel gorér. Ziyólhánar zimmadar ókkole ziyólhánar kodi uggúattu ham goittó mone nohoilé ek macor mazé 1 lak thiañ de 1.5 lak thiañ dóre lor, héndilla thiañ di nofaillé ham gorár. Ar ziyólhánar mazé cúndor gorí cúi céndane táito mon hoilé yó Ruáingga musolmanor ziyólhánar kodi uggúattun 1 lak thiañ, 1.5 lak thiañ, 2 lak thiañ héndilla lor en hoiyóre ziyólhánattú neeli aiccé de Ruáinggar ziyólhánar kodi uggúaye héndilla boyan goijjé. Butidongor ziyólhánar mazé 800 foijjonto ziyólhánar kodi asé. Héçe tin borat gorí dui borat Ruáingga musolman ókkol, hás goríyoré Bormar militerir hókumote imigrecenor moddimar dára diyoré bekanuni ziyól maijjé de Ruáinggar ziyólhánar kodi ókkol bicí asé. Ehón Butidongor ziyólhánar kodi ókkolóttun zendilla hána fanir zorurot asé héndilla fura gorí nodonor zoriya Butidongor ziyólhánar mazé hána fani loiyóre yó ziyólhánar kodi ókkole becá bicí duk far. Ar biyaram aram óile ziyólhánar zimmadar ókkolóre thiañ dile dabai gorí fare, thiañ nodile dabai gorí nofare. Ar ziyólhánar assongor zimmadar ókkol de de héçe, hás goríyoré Mok ókkolóre zimma de. Ruáingga musolman ókkole 1 lak thiañ, 1.5 lak thiañ di faillé Ruáingga musolman ókkolóre zimma de de en hoiyóre ziyólhánattú neeli aiccé de Ruáingga ziyólhánar kodi uggúaye héndilla boyan goijjé. Bormar mazé dimokresilla buliyóre kucíc gorédde National Unity Government óite héndilla tonzim ókkolór fúañti sáat di zaibo en hoiyóre aiccé timor presidente Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen loiyóre dola óide thaimor mazé héndilla wada diyé. Ruáingga musolmanor mamlar babote sára duniyar loi miliyóre zendilla fáisala goríbolla kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaibo en hoiyóre aiccé timor president Jose Ramos Horta hoóde híbaye Bangladecór foren ministar loiyóre Ogostor 28 tarikor mazé Aceh Timor presidentor góror mazé dol óiye de thaimor mazé Bangladecór foren ministar híbare héndilla wada diyé. Ruáingga musolmanor mamlare fáisala goríbar babote Bangladecór fúañti sát diyóre sára duniyar loi miliyóre ham goríbolla buliyóre zendilla kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaibou en hoiyóre Aceh Timor president híbaye Bangladecór foren ministar loi dol óiye de thaimor mazé boyan goijjé. Aceh Timor hoóde híyan ASEANor membor bonibólla buliyóre ehón fáisala óiye. Kintu Bormar mamlare zetodin fán ASEANe fáisala gorí di no fare, hétodin foijjonto ASEANor membor no bonibó en hoiyóre Aceh Timor hókumotor torfottún elan goríyóre baade Aceh Timor embasidoror sasoijjo ókkol beggúlun ehón Bormar militarir hókumote niyalai diyé. Bormar militarir hókumote niyalai dileyó ehón Aceh Timor hoóde híyane Bormar militarir hókumotore lattar mazé mozbutor sáte pressure diyat asé. Ogostor ek macor bútore Bormar decór agagura Bormar militariye plen loi helikoptar loiyóre bumbari gorónor zoriya pablik 28 zon moijjé, 105 zon zohóm óiye en hoiyóre National Unity Governmentor zimmadar uggúaye boyan goijjé. PDF adde Bormar militarir dormiyanot lorai solodde Kachin State, Kayin State, Kayah State, Shan State, Chin State, Sagaing Daing, Magway Daing, Pegu Daing, Tanintharyi, inor mazé manúic ókkol in nuksan óiye de en hoiyóre National Unity Governmentor torfottún elan goijjé. Bormar militarir lidar Min Aung Hlainge militarir hókumotor thaim aró 6 mac baraiyóre baade ehón lorai solodde elakar mazé Bormar militari ókkole becá-becí bol estemal goríyóre lorai solar. Héndilla lorai soladde thaimor mazé pablik ókkol becá-becí nuksan ór. Héndilla Shan Stateor uttor saide Muse townor elakar Sele Mengke Kumum buli hoiyóre fara asé de hínor mazé yó Ogostor 28 tarikor lóti cúru gorí TNLA adde Bormar militarir dormiyanot lorai solonor zoriya Bormar militari ókkole terorist sontoraci mamla goríyóre 1000or uore pablik ókkol górbari sariyóre refuji óiye. Lorai híbar mazé yó Bormar militari ókkole plen loi, helikoptar loi, dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol mariyóre lorai solar. Ehón duni dhair dormiyanor mazé becá-becí lorai soler. Lorai híbar mazé yó pablik dui zon zohóm óiye. Héndilla Sagaing Daingor Kembulu townor elakar doin saidor elakar mazé Ogostor 30 tarikot goto hailla Bormar militari ókkol zaiyóre zaga saf gorér en hoiyóre terorist sontoraci mamla gorónor zoriya Yon Zinji, Pinlung Jaing, Teyegong, Tubu, Ngaya, Mimba, Lekkau hode fara hínottún 8000or uore manúic górbari sariyóre refuji óiye. Héndilla Sagaing Daingor Welle townor elakar Lado buli hoiyóre fara asé de yíanor mazé yó Ogostor 28 tarik, 29 tarikor mazé 100 foijjonto militari zaiyóre terorist sontoraci mamla goríyóre pablik dui zonore maijjé. Bormar militari ókkol elaka híyanor mazé terorist sontoraci mamla gorí zaiyóre baade faijja manúic ókkole fara híyanor mazé mora lac dui zon ín faiyé. Bormar militari ókkole elaka hínor mazé zaiyóre terorist sontoraci mamla gorónor zoriya Pouna, Chiken Yua, Chiken Miyau Yua, Chiken Tong Yua fara ínottu 4000or uore manúic górbari sariyóre refuji óiye. Raciyaye hámla goríyóre Yukreinor elaka ókkol kobza goijjé dé hín Yukreine wafes kobza goríbolla buliyóre Raciyar loi mozbutor sáte lorai saladde thaimor mazé Amerikaye Yukreinore aró 200 miliyon dholaror dam asé dé hédun hás hátiyar ókkol modot goríbo en hoiyóre goto mongolbare Amerikar hókumotor torfottún elan goijjé. Raciyaye théng goijjé dé elaka ókkol iín Yukirine wafes kobza gorí faribólla buliyóre Yukirinottú mockil óiye dé iínoré asan ofan hás átiyar ókkol modot gorédde en hoiyóre Amerikar hókumotor torfottún elan goijjé. Yukirinor pablik ókkolóre basaibólla buliyóre Amerikattún zimma asé dé hétalla buliyóre Yukirinottún zorurot óiye dé hás átiyar ókkol lattar mazé modot gorí zaibou en hoiyóre Amerikar hókumotor torfottún elan goijjé. Amerikaye ehón modot gorédde héçe dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol, mizail ókkol, ehónor gom gom larái sásamana ókkol becá bicí cámel asé en hoiyóre Amerikar hókumotor torfottún elan goijjé. Raciyaye Yukirinoré hámla goríyoré larái saladde híntin defa goríbolla buliyóre Amerikaye Yukirinoré beggulune 10 biliyonor uore dholar modot goríbou en hoiyóre wada diyé. Amerikar presidente Yukirinoré larái sásamana ókkol modot gorédde iínor babote Yukirinor presidente Amerikar president Joe Biden adde pablik ókkolóre cúkuriya adai goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.